Audio Jungle. Audio Jungle. จุดพาปนังก็อักเฮละแกสิการบินออโตนมัสคาวน์ซิลลองนอนกับสุริบอมการบินออโตนมัสคาวน์ซิลเลยพวกเราสเตทกอร์เมนต์ก็ลักสิสุริบอมมาล้ำถึงตุ่มมาแบ่งโซ่ลองมาพูดถึงเสรัตันกับปัจจินีจีภาษาญี่ปุ่นแกแห้งอีกแล้วอารมณ์ที่บางแกลับพูดเรื่องการบินออโตนมัสคาวน์ซิลลองเกรอนเก็บตักเป็นเชงล็อกอับจัดเวลแฟร์สกีมส์คนเนาะจ็อบอัพุทักคนเนาะเอเวอร์ออฟคอนแทรคอัพุทักคนเนาะอลังลิตุมแกลับแบ่งโซ่ระดับลองแกเห็ดดุ้งในปฏิสัมพันธ์ส่วนสี่เกมก่อนลองเนาะที่ดำตั้งอันนี้ตอนนี้ลิตุมลับแบ่งโซ่พุทักแกCouncil of Don't Reading Nota ni thongkep ni anda kopine dharna dolo sakami PCM sarna isi memorandum pidam lo sakami pingenta zon kang saipon thekam long ledo khula sota nang litum theklong po merit list saphane panung kuksi Karbino Autonomous Council atum ke plan ki phi adon narap tangka maha ki ong pichat pichat atum hansi alang litum hansi RDP pon se karbiang long mage non apu answer kahino a situation nang lelo je kacharli tu masi ladak long mag a value aveded ason mandel Karbino Autonomous Council long kapinchong kopi poloma athema non ladak Karbino Autonomous Council long ke merit basis pen le ajal ki pondel even in job and in contract nang lidun theklong ji ladak long bangke nepotism favoritism du uge klang dak lo apen Karbino Autonomous Council ke non ke nepotism industry ason si manik det lo labang so puthak niltum kachechak un isi gidam tani da nitum isi yang kon bang chibi bom lo lapen bang jila ni bang setame nitum kang sai long letike song bom jilang kusi nitum aku midik setame isi nitum kachesong ji phan asing tom kachibi ji phan nitum DC office on setame DC office lapen SP office on setame isi information paledam lo foot march kido ji phan from Manja to Dipu foot march kam memorandum submission alo bang ke lahen lo lage DC bang DPA lo isi bang SP and DPA lo information alo Bonsa tome non laso bangso sarkar mane BJP sarkar lap ansat kaino lo lap ansat fasis lo non ke freedom of expression lapen freedom of assembly lapen freedom of movement mane fundamental rights fansi alang litum ke amman pipede lo mane ke cartel ji fansi pijo pene kapor ieson si alang litum mander lo ang thek bang ke lahai hen lo nilitum ke dam tangar ni bang pilo sarame alang litum bang ke ko pilo nang tu ke permission nangji us alang litum nang pula permission abi de nang litum thana claim nong le salang litum nang ipu lasi labang so khat niltum ki pukang tung bang ke alang litum kona aron kona ain pensi labang so aron alang litum ka pinchong lo pathema niltum lam thek do laga Assam Police Act kola 2007 ningka la darong le pulo permission hangting ai tanang ne dharna pan ke la just information mati intimation isi pilok ka chok salang litum Assam Police Act long ta la puson kabonai pon la det constitutional law lagi isi book law fundamental rights article 19 pula dak long na ketok dolo je permission nang ni kula son khak si boy pisa me alang litum kroi labang so sarka kachi phere alang litum asi chibidan na pojong ni sa aphong lahai mi power misuse lapen power alang litum abuse munit atum bhan la fundamental rights kachi suppress wi phansi alang litum bor ilo kedam tangani ta ni litum so puthak isi RTI da pilo DC office long je dharna ke do phan alang litum aron permission nangji alang litum kanije pon pinda asa permission nangji ma nang ni ma litum DC office pan kedam tang 9/9/2022 ani arjupon lo ahok pe na permission nangji ma sera me pinia nianta alang litum nang thak khede lapen labang su nang thak khede pe ni litum non mat khana choklo alang litum long lapuson aron ave ase ahok aron le dolo potang te alang litum prabjin pen drat ahong jailong alang litum chipaka hida no amer lok lang autonomous council long ke no na mat ke each and every department la 30 department no ngat hedung nepotism do ke anu tinta la ke chini lo open secret lo muthe rap kun cha song a hede ko a joine si solam ke dip joy yang na ason sing mander lo tapi nang litun lang namik laba non ke kachari du o tum da pinan do lo karbi tum hakoso na lilo non ke MA BA nang pas apen PhD atum ta dolo bon sa tame alang litung ke premier na job long ke long he ko malo ke plan ki phi la tum si a job ke long ji non karbing long isia jutang lang no son sinang mandet lo driver aso ke driver ma siman han ki jora so ke han ki jora so siman lapen inut officer aso inut officer siman lapen inut CM aso ke ngane akapek hedung misi la son ke de pon teknolong lo lai ko people lo udami lo te la ke isi nepotism akalcha la pusi kudang ko la se hada pan ke chuning ri bang ke until unless nepotism
dotik ke karbiara ke cing turun elo la sila bang suo fight lang lagi nilikum pukalilo mukhe isi kei kereng nangji pupan si anutin sarme cesong nang po ili cecak dun joy ke change yang ilo